Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, үөрэх, үлэ нэдиэлэтэ саҕаламмытынан эҕэрдэ. Дьэ бүгүн эйгэ оптуорунньуктааҕы таһаарыытыгар туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Наука сайдыы төрдө буолар. Бу наука эйгэтэ киһи олоҕор суолтатын туһунан ол курдук Россия наукаларын академията тэриллибитэ 300 сыла уонна Сибиирдээҕи салаатын Саха сиринээҕи научнай киин тэриллибитэ 75 сыла буолар. Бу сыл усталарыгар наука арыллыытын, билиҥҥи туругун, саҥа арыйыыларын, инники былаанын туһунан кэпсэтиэхпит. Бүгүн устуудьуйабытыгар наука араас хайысхатынан үлэлии сылдьар, бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит, киэҥ билиилээх чинчийээччилэр, доктордар ыалдьыттыахтара. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, онон дьэ көрөөччүлэрбит, биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһын диэн ыҥырабыт. 894 279 22 62 нөмергэ. Убастабыллаах ыалдьыттарбыт, бүгүн дьэ үлэ үөһүгэр сылдьан, бириэмэ анааҥҥыт биһиги биэриибитигэр кытта кэлбиккитэр эһиэхэ махтанабыт. Онно бу икки бүк үбүлүөйгүтүнэн итиитик истини биһиги айар бөлөх аатыттан эҕэрдэлиибит. Онтон дьэ бу историяҕа Саха сирин үөрэтии ыраахтааҕы Петр Первый те Россияҕа наукатын академиятын тэрийиэҕиттэн саҕаламмыта. Онтон бу Сахабыт сиригэр бу наука сайдыытыгар хайысхатыгар бүгүҥҥү күҥҥэ хас чинчийэр институт, лаборатория баарый уонна манна хас киһи үлэлиирий? Бүгүҥҥү биһиги көрсүһүүбүт улахан суолталаах диэххэ наада. Ити юбилейдары эн бэлиэтээтин. Бу сыл биһиэхэ эмиэ ити сүдү оруола диэн бу Россия наукаларын академията төрүттэммитэ 300 сыла буолар. Ити 300 сыл анараа өттүгэр Бүөтүр Биэрэбэй ыйааҕынан тэриллибит академия билиҥҥээҥҥэ дылы улахан көдьүүстээхтик үлэлиир. Ити тэрилли академия тэриллиэҕиттэн дьиҥинэн бу Саха сиригэр улахан болҕомтону уурбуттара. Билэргит курдук били бастакы наука академиятын бастакы экспедицията Витус Берин халалтатынан ыытыллыбыт бастакы экспедиция бу биһи куораппытыгар Дьокуускайга форпост оҥостуммута. Улааты бу мантан туох баар материальнай, научнай программатын иилээн-хаҕалаан иннин диэки барбыта. Биһиги бу Саха сиринээҕи научнай киин бүгүҥҥү статуһунан федеральнай исследовательскай центр сотрудниктара буолабыт. Бу эппитин курдук туох баар бары наука хайысхаларын барытын көрөбүт диэххэ наада. Бүгүҥҥү туругунан Федеральнай исследовательскай центрга 1200-тэн тахса сотрудник үлэлиир, онтон аҥара научнай сотрудниктар. Биһиги центрбыт иһигэр сэттэ научно-исследовательскай институт бар, эмиэ бары бэйэлэрин научнай хайысхаларын олох государственнай заказ быһыытынан дьүөрэлээн сөптөөхтүк уонна улахан суолталаах үлэлии олороллор. Уонна бу центрга өссө бу сүрүн иилиир-хаҕалыыр эмиэ центра президиума баар. Онно бу эмиэ хас даҕаны научнай хайысха эдэрдэр үлэлиир лабораториялара эмиэ сөптөөхтүк бу көдьүүстээхтик үллүү-хамныы олоробут. Онтон дьэ республикабыт салалтата бу наука сайдыытыгар улахан болҕомто уурар. Онтон бу госсакааһынан хас бырайыак олоххо киирдэ бүгүҥҥү күҥҥэ? Бүгүҥҥү туругунан биһиги госзаказ быһыытынан төрдүөн сэттэ проегы толоробут. Этиэххэ наада, ити проектары бу Российскай наука академиятын уонна бу Россияҕа баар биллиилээх учуонайдар экспертиза ыыталлар. Онон мин бүгүн этиэхпин баҕарабын бу түрдүн сэттэ проект бары дойдуга туһалаахтар, фундаментальнай чинчийиигэ сөптөөхтөр диэн түмүгү ыллыбыт. Ити бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ экспертиза олус сытыытык барар, олус болҕомтолоохтук барар. Ол да үрдүнэн биһиги проектарбыт олус наадалар диэн бу улахан экспертиза эттэ. Инньэ гынан бу кэлэр сылларга ити проектарбыт эмиэ бэйэлэрин чинчиилэрин өссө чуолкайдааннар, өссө иннин диэки аҕырыйыахтаахтар, өссө саҥа чинчиилэр баар буолуохтара. Онтон дьэ бу федеральнай кииҥҥэ хас доктор, наука доктора, кандидат үлэлиирий? Ити эппитим курдук 1200 сотрудниктан аҥара, ол аата 600 кэтэ научнай сотрудниктар, итилэр истэригэр сүүстэн тахса доктор баар, 200 кандидат степеннээх үлэһиттэр бааллар. Уонна этиэххэ наада бу фундаментальнай науканы оҥоруу бу чуолкай степеннээх учуонайдарынан эрэ буолбат, тоҕо диэтэххэ биһиги элбэх прибордарынан туттабыт, элбэх экспедицияларга, лабораторияларга үллиибит. Инньэ гынан бу лаборантскай өттө, инженернэй өттө, салалтатын өттүгэр специалистэр, финансовай специалистэр эмиэ олус наадалар. Инньэ гынан бу научнай үлэһиттэргэ эмиэ төһүү буолар бу инженернай лаборантскай састаап эмиэ наада. Онтон дьэ бу хааччыллыы өттүнэн бу чинчийээччилэрбит, учуонайдарбыт үлэлииллэригэр услуобуйа, бу оборудованиелара, прибордара төһүү күүс буолар буоллаҕа. Бу манан хааччыллыы хайдаҕай? Ити эмиэ сытыы вопроһу таарыйдын. Эппитим курдук биһиги чинчийиилэрбит бу олох теоретическай эрэ буолбатах. Биһиги бу чинчийиилэрбит түмүктээх буолуохтаахтар. Ол түмүктээх буолалларыгар биллэн турар элбэх оборудование, прибор наада. Ону бүгүҥҥү күҥҥэ правительство бу биһиги дойдубут салалтата, Российскай наука академиятын салалтата итини бэккэ диэн өйдүүр. Инньэ гынан биһиги бу саҥа прибордарынан, саҥа оборудованиенан олох өссө төгүл хааччыллыах тустаахпыт. Оборудование үс түөрт ылынан морально уже эргэрэн киирэн барар, элбэх матырыйааллары ирдиир. Инньэ гынан бу биһиги холобур Центр коллективного пользования диэн систиэмэнэн саҥа прибордары ылбыппыт, ити прибордары ылбыппыт биһиэхэ эмиэ улахан көдьүүс буолар. Ону таһынан ити этиллибит эдэрдэр састааптаах молодежнай лабораториялар эмиэ төһө даҕаны бэйэлэрин бюджеттара кырыымчыгын иһин иһин биир бэйэлэрин бюджеттарын бу оборудованиеҕа, приборга эмиэ туһаналлар. Инньэ гынан этиэххэ наада, то бу комплекснай үлэ иһин биир барар. То, конечно, биһиги баҕабыт, санаабыт ити прибордарбытын өссө даҕаны хаҥардыы этибит, өссө даҕаны хаҥа проекттарга, конкурстарга киирэн хаҥа оборудование ыларбытыгар улахан эрэллээхпит. Онтон дьэ бу наука үлэһиттэрэ промышленнай тэрилтэлэри, научнай тэрилтэлэри кытта ыкса үлэлэһэҕит. Эһикиннэргэ анаан методика оҥороҕут. Үлэлииргэ оттон сүбэ-ама биэрэр буоллаххытчы, бүгүҥҥү күҥҥэ ханнык тэрилтэлэри кытта холобур үлэлэһэ Аттатылыахха аҕайаҕа. Да, биллэн турар, бу биһигиттэн бу кэнники бириэмэҕэ оһуоба бу төһө даҕаны фундаментальнай академическай чинчийиилэри ыыппыппыт иһин биһиги үлэбит көдьүүстээх буолуохтаах, экономикаҕа туһаны аҕалыахтаах. Инньэ гынан биһиги бу улахан флагманнары кытта, промышленнай флагманнары кытта биллэн турар үллэһэбит. Ити хайысхаларбыт отто билигин индустриальнай партнеру булуу дэнэр. Инньэ гынан бу биһиги институттарбыт, биһиги коллективтарбыт бу биһиги республикабытыгар үлэлиир улахан тэрилтэлэр, производственнай тэрилтэлэр, ол АЛРОСА да буоллун, ити көмүс хостооччулар систиэмэлэрэ да буоллун, бу ньиэп, газ өттүгэр буоллун уонна үгүс өттө бу саҥа технологияҕа уонна саҥа матырыйаалларга эмиэ наадыйар элбэх тэрилтэлэр бу ЖКХ өттүттэн холобур муниципальнай тэриллиилэр даҕаны итиннэ наадыйаллар. Инньэ гынан биһиги аккаастаммаппыт, бу аккредитованнай лабораторияларбыт түмүгүнэн кинилэр күүстэринэн ити хайысхалары эмиэ сайыннара сатыыбыт. Тоҕо диэтэххэ, биһиги бу госзаданиены толорорбутугар бюджет үбүлээһинэ эмиэ чуолкай. Бу биһиги үлэбит түмүгүнэн ити тыырыллар. Ол гынан баран ити эппитим курдук тиийбэтинэн туһанаммыт биһи биллэн турар бу индустриальнай партнердарбытын кытта үлэбит өссө күүһүрүөхтээх. Онтон дьэ бу кадры бэлэмнээһиҥҥэ ыччаты наукаҕа интэриэһин тардыы бу манна үлэ хайдах ыытылларый? Этиэххэ наада эмиэ бу улахан халалта дойдубут Россия наукатын академията биһиги республикабыт салалтата итини хөпкө диэн бэккэ диэн өйдүүллэр. Урук холобур Хэбэскэй бириэмэҕэ буолар этэ бу Москва государственнай университетын, Петербургскай, Новосибирскай университеттарын, бу Бауманскай курдук, Томскай политехническай курдук аатырбыт университеттар выпускниктара биһиэхэ кэлбиттэрэ билиҥҥээҥҥэ дылы элбэхтик үлэлии сылдьаллар. Ону бүгүҥҥү ситуацияҕа биһиги биллэн турар бу хотугулуу-илиҥҥи биһиги бу Сахабыт сирин биир тутаах федеральнай университетын кытта чопчу бииргэ үллиибит. Бу аграрнай хайысхаҕа АГАТУну кытта эмиэ сибээспит олохтонор, культура институтун кытта эмиэ биһиги сибээспит өссө күүһүрэн иһиэхтээх инньэ гынан ити оҕолору биһиги бу бастакы курстан даже сүүмэрдээммит наукаҕа хас биирдии студент биллэн турар барбат биһиги талааннаах оҕону кини бу наукаҕа үллиэн баҕалаах чинчийэр мындыр оҕону ыла сатыыбыт. Инньэ гынан сүүмэрдээммит ити оҕолору бэйэбитигэр тарда сатыыбыт. Ону то уопсайынан бу государство политиката итиннэ эмиэ сөп түбэһэр. Кини бу холобур университеты бүтэрбит выпускниктар диэн эмиэ программалаах. Ити программанан холобур бүтэрбит оҕолору биһиэхэ ыытар. Олор холобур 2-3 сыл устата биһиэхэ көдьүүстээх үлэни көрдөрдөхтөрүнэ биһиги кинилэри уже штатка ыламмыт, кинилэри бу аспирантураҕа киллэрэн кэлин сайдан бу наукаҕа көдьүүс аҕалалларыгар эмиэ туһа буолуо диэн ити үлэ эмиэ барар. Михаил Петрович өссө кэпси ыйытыыларбытыгар атын хоруйдуохпут. Онтон дьэ бу норуоттар икки ардыларынааҕы дьэ үлэлэһиигэ Манна дьэ хайдах үлэ ыытылларый, атын куораттары кытта киин үлэтин хамнаһын туһунан билиһиннэриэҕин. Ити бу Михаил Петрович эппитин курдук бу Саха сирин научнай киинин иһинэн сэттэ чинчийэр институттар бу областка киэҥник үлэлии сылдьаллар. Бу манна бу сэттэ институт космостаан ирбэт тоҥолору үлэлээн ону тэҥэ бу киэҥ Саха сиригэр араас экосистемаларын үөрэтэн үлэлии-хамныы сылдьар. Бу үлэлиирбитигэр буола биһиги бу элбэх научнай станциялардаахпыт, опорнай пууннардаахпыт, климатическай площадкалардаахпыт. Дьэ онон ол станцияларга бу 75 сыл устата үлэлээн кэллибит. 75 сыл устата 200 курдук международный проект сүүрбэ дойдуну кытта үлэлээн кэллибит. Кэнники сылларга, конечно, бу бу проекттарбыт аҕыйаатылар. Кэнники сылларга алталыы, сэттэлии международный проекттары сыл аайы илии баттыыбыт. Ону тэһэнэн бу араас дойдуга биһи учуонайдарбыт кэлэллэрэ бараллара сыл аайы 14-15 киһи кэлэн баран кэлэллэр. Инник диэн этэн тураммын билин этээрин холобур туох бу федеральнай центрга билигин бары кыах уонна кыах барыта баар. Бу улахан үлэлэри ыытарга, междисциплинарный үлэлэргэ, тоҕо диэххэ ити араас направление үлэлиир институттар бииргэ тэҥҥэ үлэлээннэр бу Россия туһатыгар үлэлээһин диэн оһон сибээстээх холобур билигин ити холобур саҥа технологиялары айыыга. араас үүнээйилэри үүнээйилэри уонна бу хамсыыр харамайы үөрэтэн маны барытын туһаныахха наада. Онон сибээстээн бу үчүгэй проектар бааллар. Бу холобур институт космофизики, бу космос сардаҥатын үөрэтэр, космическая погода диэни үөрэтэр, институт биологии бу саҥа климат сылыйыытынан сибээстээн араас парниковай газтары ол сир тыынарын биһи үөрэтэбит. Мантан таһынан бу тыа хаһаайыстыбатын института саҥа сельскохозяйственнай технологиялары аны бу инфекционнай ыарыылары үөрэтэн манна араас вакциналары үөрэтэн ону дьоҥҥо тириэрдэр. Туохпут гуманитарный институппут основной үлэтэ, конечно, бу климат уларыйыытынан сибээстээн омуктарга түллээн бу социологическай вопростары бу кэнники сылларга олох күүскэ үлэлээн эрэллэр. Холобур, бу сорох естественное направлениеҕа үлэ аҕыйаабыт буоллаҕына, социологическай үлэлэр бу кэнники бириэмэҕэ наһаа улахан сыанабыллаах буолан тураллар. Уонна бу, конечно, институт нефти и газа олорго билигин кэнники бириэмэлэргэ бу араас дойдулары кытта бу дружественнай дойдулары кытта Кытай, Монголия, Казахстан, Киргизия уонна Словения курдук дойдулары кытта договор аҥастан үлэлээн эрэбит. Онно буоллаҕына бу кинилэр билигин саҥа методтары, саҥа технологиялары ол по технологии бу улахан эффективнайдаах полимернай материаллары уонна оҥорууга ону ол ылбыт дааннайдарын барытын туһанан улахан совместный омуктары кытта проект оҥороннор, разработка, методология оҥороннор коммерциализациялаан эрэллэр. Мин бэйэм үлэбинэн эттэхпинэ бэйэм бу отучча сыл климаты үөрдэ сылдьыбыт бу сир тыынарын билигин били парниковай газтар диэн баар. Ол парниковай газтар уонна уу хамсааһына бу климат халлаан сылыйарыгар наһаа күүскэ дьайаллар. Ол онон сибээстээн буолла биһи бу Саха сиригэр түөрт улахан международнай станциялары аан дойдуга биллэр международнай станция тэрийэн үлэлии-хамныы сылдьабыт. Онно ити баар эппитим курдук ити космостан хаҕалаан ирбэт тоҥҥо дылы антыран бу дэлэй улахан сирбитигэр уонна манна баар бу репрезентативный экосистемалары үөрэтэ сылдьабыт. Онто сидьэ кэтээн көрүүгүтүнэн бүгүҥҥү туруга хайдаҕый сирбит? Сирбит онтон билин ити атын дойдулардар бу Саха сиригэр температура үс төгүл күүскэ сылыйан турар. Ону биһи бу кэнники бириэмэ онно дьайааччы ити парниковай газтар диэн бааллар. Углекислый газ диэн, метан диэн, ол олору биһи мониторингныыбыт. Аны таһынан бу аҥаардас мониториннар буолбакка, ол бу халлаан сыыйытылынан сибээстээн, холобур, бу араас куһаҕан дьаллар бааллар, холобур, тыа баһаара диэн уонна бу бу шелкопряд кэлэн сири тыаны сиирэ аны туран бу ирбит ирбэт тоҥмут ирэн эптэн наһаа элбэх гаас быраҕан ол онно туһалаах араас эксперименнэр оҥоттуубут онно ол лабораторнай уонна полевой эксперименнэр оҥорон ону ырытабыт. Аны туран бу ылбыт дааннайдарбыт ити мониторинг уонна эксперименнэргэ ылбыт дааннайдарын барытын туһанан биһи математическай моделлары туһанабыт. Ол математическай моделлары билиҥҥи саҥа саҥа көрүүнэн туһанан бу искусственный интеллеги туһанан гибридный интеллект оҥороммут ону ону туһанабыт. Онтуппут бу айылҕабыт килимэппит хайдах сылыйыаҕын ону прогноз оҥорорбут уонна уруккута туохпутун ону сыаналыыбыт. Дьэ уонна төрдүһэ, конечно, бу фундаментальный үлэни ыытан-ыытан баран, бу үлэбин эбэһээтэлинэ обществоны кытта холбуохтаахпыт. Уонна бу бу былааска олорор дьоннору кытта ону холбоон барытын тэҥ үлэлиэхтээхпит. Онно билигин ити научнай дипломатия диэн үлэни олох күүскэ ыыта сылдьабыт. Дьэ, оттон бу чинчийэ, үөрэтэ сылдьар дьон бу олох улахан үлэни ыыта сылдьаҕыт. Улахан үлэни ыыта сылдьаҕыт, онон чинчийэн, көрөн бараҥҥыт дьэ бу бартын аны нэһилиэнньэбитигэр хайдах туһалаахтык тахсарын. Дьэ олох киһи сөҕөр бу үлэҕитин. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһи билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Биһи бүгүн дьэ бу быһа эфиргэ эйгэ үөрэххэ идэҕэ аналлаах кэпсэтиибитигэр дьэ кэпсэтиибитигэр бу Саха сиригэр наука сайдыытын туһунан, инники соруктарын туһунан кэпсэтэ-ипсэтэ олоробут. Онон биһиэхэ эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһын, биһиги чинчийээччилэрбитигэр, учуонайдарбытыгар ыйытыыларгытын ыытын 894 279 Үрбэкки 62 нүөмэргэ ыйытыыларгытын, санааларгытын суруйаҥҥыт биһиэхэ кэпсэтиигэ кыттыһын диэн ыҥырабыт. Билигин кылгас тохтобул кэнниттэн кэпсэтиибитин салҕыахпыт, оннуттан бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, саха телевидениетыгар үөрэххэ идэҕэ аналлаах эйгэ вторниктааҕы таһаартын быһа эфиргэ көрө олороҕут. Биһи бүгүн де наука сайдыытын туһунан, Сахабыт сиригэр сайдыытын туһунан, туох саҥа арыйыылар, манна үлэ-хамнас хайда бара турарын туһунан уонна инники соруктар туһунан кэпсэтэ-ипсэтэ олоробут. Онтон дьэ Роман Васильевич Десяткин биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр. Бу дьэ почваны бу буолар буоллаҕа дии сирбит Үрдүкү иэҥнээх араҥата. Иэҥнээх араҥата диэн хайыбыт диэн. То есть сир отто самый байбыт буллаа аан дойдуга. Дьэ бу манна эн үөрэтэҕин, чинчийэҕин. Дьэ билиҥҥи турук бу хайдаҕый? Тон аан дойду тон дьоно эһэргэтэ киһи аймах барыта бу буортан аһаан олорор диэтэххэ сэһэн ардьакыап курдук сыыстарбатын булуо. Тоойаххана дьон сиргэ астарын оһун бырыһыана ол үүнээйи уонна тыыннаах харамай ол үүнээйини сиэбит. Сүүрбэ эрэ бырыһыана бу уу уонна муора продукта буолар сөптө. Таҥнар таҥаспыт эмиэ үксэ сиртэн кэлэр. Ким хлопок, ким көнөпүлэ лиэн бүтүнү кэтэллэр эбит. Инньэ гынан бу ханнык да гаастааҕар, алмаастааҕар, сир баайынааҕар саамай баай, улахан баай бу сир үрдүн аамый үрдүкү өҥ буордаах араҥата диэн почва наукатын төрүттээбит Василий Васильевич Докучаев этэн турар. Онтуойа да мин санаабар уот харахха этэр бу улуу учуонай кини уопсайынан бу почваны үөрэтиини туһунан наука оҥорон таһаарбыта. Холобура, Академия наук 300 сыл буолла диэн этэбит дии. 300 сыл устата араас хайысханан чинчийии иһин буолнай ордук хайдыылаах дойдуларга Европа дойдулара науканы то кытайдар орто дойдутаа муора тула олорор омуктар даҕаны хаалсыбаттар. Наука сайдыыта вообще аан дойду үрдүнэн күүскэ тэҥҥэ сайдар диэххэ наада. Онтон ол дьэ бүтэһик 300 сылга Европа лидердээн испитэ. Кинилэртэн ити наука академията тэриллээт даҕаны Саха сиригэр манныгынан ол вниманиетын уурбутун Михаил Петрович ахтан ааста. Ол экспедиция иһигэр биологтар эмиэ бу айылҕа туохтарын компоненнарын үөрэтэр устудьуоннар Ону кытта эдэр учуонайдар бааллар. Даже биһиэхэ икки академик кэлэн манна сыл аҥаарын курдук олорбуттара Гимелин уонна Миллер диэн. Ол иһин үгүс үүнээйибит, сээкэй харамайдарбыт бүтүннүү кинилэр аан бастаан уруйбут буоланнар кинилэр ааттарынан наука киирбиттэрэ. Кинилэр аттылар Степан Павлович Крашенинников диэн Петербург университетин үһүс курсун студена сылдьыбыта. Ол киһи маннайгынан бу Саха сирин айылҕатын ойуулаан кинигэ суруйан таһаарбыта. Туохтан Дьокуускайтан Камчатка дылайан диэн путешествие Камчатку диэн. Онно де Саха дьонун олоҕун оччотооҕу олоҕун айылҕатын хамсыыр харамайын бүтүннүүтүн киллэрбитэ. Күн бүгүнүгэр дылы айылҕаны үөрэтэр учуонайдарга үлэлии турар. Ол киһи ол кинигэтин таһааран баран академик буолбута. Россия академията аан бастаан бүтүннүү омук дьонун чилиэннэрэ бу этилэр. Маннайгынан нууччалартан академия тэриллибитэ. Уонтан тахса сыл буолбутун кэннэ Михаил Ломоносов киирбитэ. Онтон сыыйа дьэ олохтоох дьоннор киирэннэр академия үлэлээн барбыта. Ол гынан ити академия научный институттара суох этэ. Онтон научный институттар сэбиэскэй былаас кэмигэр Академия наук СССР иһинэн тэриллэннэр да билигин тыһыынчаттан тахса дойдурдунан институт буолан турар. Кинилэр үлэлэрэ дойду сайдыытын олох күүскэ сайыннарбыта, күүһүппүтэ. Ити ол иһиттэн биология үөрэҕин хайысхатынан үлэлэр манна сэрии кэнниттэн төрдүһэттэ сылтан саҕаламмыттара. Биһи институппутугар үс отдел баар этэ, почваны үүнээйини үөрэтэр, хамныыр харамайы үөрэтэр, ону кытта животноводство диэн. Бу туох үс отдел түмсүүтүгэр биэһин икки сыллаахха филиал Академия наук СССР манна тэриллибитин кэннэ биология института диэн тэриллэн күн бүгүнүгэр дылы үлэлии олорор. Саха сирин айылҕатын бары боппуруостарын научнай өттүнэн үөрэтэр, быһаарсар уонна туһалаах этиилэри оҥорор. Почваны үөрэтии буоллаҕына бу биир эдэр наука диэн аатырар. Тоҕо бу наука урут агрономнар уопсайынан аан дойду үрдүнэн почваны үөрэтэн үүнээйини хайдах эбии хатарыгын туһунан үөрэтэн агрохимия аҕаламмыта эмиэ ыраатта. Ол түөрт биэс үйэ буоллаҕа дии уже. Онтон почваны туһунан эттик бу анаан үөрэтиэххэ наада диэн ол Петербург университетын профессор Василий Васильевич Докучаев «Русский чернозем» диэн кинигэ таһаарбытын кэннэ этидэ. Кырдьык бу почва диэн олох туһунан эттик ханнык даҕаны геология да кинини кыайан үөрэппэт, агроном да үөрэппэт, ол иһин де почваны үөрэтиэххэ наада диэн аан дойду үрдүнэн ити наука ол онтула таһайдар. Биһи Хахабыс сиригэр манна аан бастаан почватын үөрэтэ кэлбиттэрэ быйыл 115 сыла буолар. Ол буолла Столыпин реформатын кытта сибээстээх кини Сибиири уонна Дальний Востогу баһылаары элбэх көс дьону аҕалан олордуон баҕарар этэ. Оҕуруу буоллаҕына это киин уобаластарга сирдэ тиийбэт, ону кытта сотору-сотору курааннар оччолорго түһэннэр хоргуйуу буолар. Ону ол норуоту бэттэх көһөрөөрү экспедиция бөтүн тэрийбиттэрэ. Онтон түөрт экспедиция ол 1909 11 12 сылларга бу Саха сирин киин өттүгэр ити Верхоянскай хайаларын хабан бүтүннүүтүн уонна соҕуруулуу арҕаа өттүн бүтүннүү хабан почватын, үүнээйитин үөрэтэннэр аан маҥнайгы научнай үлэлэр онно тахсыбыттара. Онтон була били Академия наук СССР үөскиир 25 сыллаах ол кэмҥэ буоллар Максим Кирович Аммосов биһиэхэ хабыс сирэ олох үөрэтиллэ илик үрүҥ кумааҕы курдук, илиис курдук. Инньэ гынан маны биһи Хахабыс сирин научно үөрэтэн баран биһи хайдар былааммытын оҥостуохпут диэн Академия наук көрдөһөн аан маҥнайгы эмиэ сэбиэскэй кэмҥэ комплекснай экспедиция Академия наук диэн 32 сыллаахха дылы манна биһиэхэ элбэх этэрээт, элбэх хайысханан дьон олоҕун үөрэтэр этнографтар, игиннэр, историктар кытта кэлэннэр бары үлэлээбиттэрэ сөптөөх. Ол ол дьон үлэлэрэ олох уонунан том кинигэ баата билим киин библиотекаларга эрэ хааллылар. Кытыы сирдэргэ билигин ол кинилэр үлэлэрин оччо булбат буоллубут. Онно дьэ барыта олус үчүгэйдик арылхайдык уһурулла сылдьар. Ол үлэлэр тахсыбыттарын кэннэ Саха правительствота дьэ ол бэйэбит дойдубут сайдыытын торумнаатаа дии. Ханна промышленность, ханна тыа хаһаайыстыбатын хайа эрэ өттүн салаатын күүһүрдэн айыннарыахпытын наада. Өссө социальнай өттүн кытта көрөннөр үөрэх, культура сайдыытын кытта ол экспедиция үлэтин түмүктэринэн быһаарбыттара. То Саха сиригэр почваны үөрэтии 115 сыла буолла диибин, то саха бу иригэр чуолаан ол биһи институппутугар почва үөрэтиини төрүттээбит Василий Георгиевич Зольников диэн киһи быйыл төрөөбүтэ 120 сыла буолла. Ол иһин били кини суруйан хаалларбыт кинигэтин быйыл биһи бэчээккэ таһаараммыт, тарҕата сылдьабыт. Манна ол бу биһи кииммитигэр маннайгы күнүттэн хайдах науканы, почваны үөрэтиини, үүнээйини үөрэтиини халайан тэнитэн киирбиттэрин бүтүннүү бу Василий Георгиевич үлэтиттэн булуоххутун сөп. Мин интэриэстииргир дьоҥҥо бу кинигэни бэлэхтиэхпин сөп. Бу улахан учуонай. Кини аата баччааҥҥа дылы умнуллубакка бэчээттээбит үлэлэригэр аан дойду уонна киин институттар бүтүннүү кини үлэтиттэн саҕалаан Саха сирин почватын туһунан информацияны биэрэллэр, салгыы үөрэтэллэр. Онтон мин билигин өссө тохтуохпун барабын бу аан дойду үрдүгэр бара турар сылыйыы хайдах биһиэхэ дьайарый диэн туох Трофим Христофорович этэн аһарда биһи атын дойдулардаары үс төгүл күүскэ аһылыйабыт диэн. Олус кырдьык күүскэ аһылыйдыбыт биһиги. Тохотугар гимтэ барыта Аха иһигэр ол иһигэр чуолаан эмиэ киирсэр. Уонна биһи уратыбыт диэн биһи аан дойду ирбэт тоҥун киинэ буолабыт бу материковай туохха. Биһи курдук киэҥник тархаммыт сир, сир, сир территория барыта ирбэт тоҥ зонатыгар киирэн сытар. Ол иһигэр буоллаан өссө намтал, ону кытта налыы иһирдэрбит бүтүннүүтэ муус туохха олбоххо олороллор. Ледовый комплекс диэн аатырар. Саха сирин үс күммүт биирэ эти киин оройуоннарбыт хоту туундара диэки баар хотугу ойуур балаһата өрүстэр хочолоро чувствовата муус олбоххо олороллор. Бу ааспыт үйэ биэһин үйэ аҥара кэмҥэ Саха сирин орто температурата 3-4 градуһунан ылыйда. Биллэн турар, бу ылыйыы сайыҥҥы кэм суотугар буолбакка кыһыҥҥы тымныы аччааһыныгар тымныы кэм кылгаан биэриитигэр сылаас кэм арыйыы уһааһыныгар ити түмүллэн тахсар. Ол түмүгэр сир сыллааҕы ириитэ, почва сыллааҕы ириитэ Дьэ, икки төгүлтэн ордук дириҥээтэ. Олоро мин үлэбин саҕалыырбар эт-туона сылларга ойуур анныгар почва биир миэтэрэ айан устата, миэтэрэ 20 сантиметр эрэ ирэр буоллаҕына, билигин икки аҥар миэтэрэ дылы ирэр буолла. Хоту үлэбин саҕалыырбар 30-20 сантиметр эрэ буолар этэ. Ириэнэх ирэ, эмиэ баран атырдьах ыйын балаҕан ыйын диэки буору хастаххына билигин хайан туппут миэтэрэттэн тахсан турар. Ити ирии дириҥээн сир аннын мууһу ирэригэр тириэртэ. Холобура илин эҥэргэ билигин эһи ыйдьар буоллаххытына уже төҥүлү халыма уһулунан Томпо диэки айаннаан истэххитинэ Төҥүлүгэ тиийбэккэ Бэстээх икки төҥүлүк кырдыттан уже алаастар баар буолаллар. Бу былыр ууллубут сир аннын мууһун ууллуутугар үөскээбит биһи бэйэбит эрэ саха эрэ сиригэр бастаан баар диир этибит. Онтукпут кэлин үөрэтэн көрбүппүт. Аан дойду үрдүнэн бүтүннүү тарҕаммыт эбит бу термокарстуга. Бэл Тибет үрдүк хайаларыгар кытта ол налыы сирдэригэр алаастар үөскүбэбиттэр. Ити барытыттан аан дойду тутула барыта биир сокуонунан хайдарын туоһулуур. Онтон буолла Төҥүлүттэн ылата илин диэки бардын уже суолун икки өттүбүтүнүү дьөлүтэ түһэн бүтүн аҥхай быллаар бадьырах бөтө буолан хаалар сөптө. Инньэ гынан те ити ууллуу олус күүскэ барда. Ол түмүгэр ити холобура Чурапчыга кимнэ сылдьыбыт буоллаҕына дьэ өйдөөн көттөрө буолуо дэриэбинэ бүтүннүү күөрэ ылан түһэн муус ууллан сир дьөлө түһэн иэдээн буолан эрэр. Итинник балаһыанньа били туундрабыт уонна хотугу тайҕа балаһатыгар эмиэ баар. Онно буоллаҕына ити кинилэр аан бастаан аттын ааһытар күөллэрин дэлби толороллор муусу ирэн. Онтон буоллаҕа ол күөллэр бэйэ-бэйэлэрин кытта холбоһон баран өрүстэргэ түһэллэр. Хоту өрүстэр буоллаҕына сүүрдэр таһымнара олох кыра, холобура Алыһый диэн өрүс хотугу туундараҕа баар туох Халыма икки Индигир икки ардыгар. Ол Алыһый таннары түһүүтэ биир километр устатыгар биир-икки сантиметр. Маннык таннары түһүү диэн олус кыра. Ол иһин кини ол Күөллэртэн киирэр ууну кыайан аһарбакка хаатын толорон улахан кыһыҥҥы халааннааһыннарга кытта тириэрдэр сөптө. Ол түмүгэр ити Алаһыай хочотугар баар үс бөһүөлэк билигин почти киһи олорбот сирэ буолла. Онно сүөһү ас ииттэр этилэр, кырамахтаах кыыллары тутар этилэр. Билигин ол туох үтэн эрэр диэххэ наада. Инньэ гынан те бу климат уларыйыыта олус күүскэ биһиэхэ дьайда. Холобура, мин ити Алаһыай хочотугар олорор үс бөһүөлэги экологическай катастрофа зоната диэн ааттыыбын уонна бу вообще илин эҥэргэ ити Чурапчы курдук бүтүннүү алдьанан бүтэн эрэр бөһүөлэктэр эмиэ экологическай катастрофа диибин. Инньэ гынан буоллаҕына бу экологическай катастрофа буолбут сирдэригэр уже былаас, судаарыстыба бэйэтэ туһунан тугун вниманиетын ууран кинилэргэ көмө оҥорон бу нэһилиэнньэлэр мууһа суох сиргэ көһөллөрүн эрэ хааччыйдахха алхыы олорор үлэлиир кыахтаахтар. Сөп, дьэ, Роман Васильевич. Эбээри гынабын бу Российскай наука академияларыгар, академиятыгар элбэх уһулуччу чинчийээччилэр, академиктар үлэлээбиттэрэ. Кинилэри үйэтитэргэ элбэх премиялар диэн ааттанан бигэргэтиллэн тураллар. Бу Россия наукатын академиятын президиумунан ол быһаарыллар. Ону ити Роман Васильевич эппитин курдук академик Докучаев аатынан көмүс медаль премията бар. Ити эмиэ бу почваны олус дириҥник үөрэппит улахан ситиһиилэри ылбыт учуонайдарга ити премия бигэргэтиллэр. Олортон биир лауреаттара бу Роман Васильевич Десяткин буолар. 16 сыллаахха. 16. Алаас буора үөскээһинин сокуонун арыйбытым иһин алаас буора үөскээһинэ ол иннинэ улаханнык быһаарыллыбакка турар. Ким биир ойуур буорун анныгар үөскээһин курдук аныыллар. Онтон буолла алаас буорун дириҥник үөрэтэн баран туох бу муус сир аннына муус ирэн дьөлө түспүт туох территорията ол алааспыт. Аны буолла ол дьөлө түһэн баран кини биирдэ эрэ онно күөл үөскүүр бастаан ол күөл буолла сыыйа буолар. Онтон аны циклический угут кураан дьыллар кэлэр кэмнэригэр эмиэ биир үйэҕэ күөл алааска үс төгүл күүстээх уутуйуу буолар, үс төгүл күүстээх уолуу буолар. Ол түмүгэр дьэ бу алаас түгэҕэр күөл буора Онтон буолла кини кэҥиир кэмигэр сыырын айдатан ийэ буору көмүү, ол иһин алаас почвата барыта пирог курдук дьапталхаламмыт. Ол дьапталхалара дьэ бу хантан кэллилэр, маны иһэн быһаар диэн учууталым профессор Евгений Владимирович Рубилин туруорбут сыалын ол толорбутум. Онтугайым буолла алаас буорун үөскээһинин сокуона диэн ити аан дойду үрдүнэн биллэн итинник Россия биэс сылга биирдэ биир киһиэхэ эрэ бэриллэр наҕараадаҕа тиксэн турабыт. Ээ, махтал. Онтон дьэ археология кетер кэлэбит. Биһиэхэ бүгүн Розалина Кентьевна Бравина ыалдьыттыыр. Розалина Кентьевнаттан бу эйгэҕэ быйыл үлэлээбитин биэһин сыл буолла дии. Аха, билигин була кылгас тохтобулга ми барар буоллубут, ол кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Дем күндү көрөөччүлэрбит биһи бүгүн наука сайдыытын туһунан, наукаҕа үлэлэһэр чинчийээччилэрбит, учуонайдарбыт бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыллар, кинилэр үлэлэрин хамнастарын, бу биһиги республикатыгар улахан кылааттарын киллэрэн үлэлии хамсыы сылдьаллар. Онон бүгүн де бэйэлэрин опыттарын, билиһиннэрэллэр. Онон да кэпсэтиигэ кыттыһын диэн ыҥырабыт. 894 279 2 62 нүөмэргэ биэриигэ кыттыһын, санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйан ыытыҥ. Розалия Иннокентьевна дьэ бу институт туһунан көрөөччүлэрбитэ билиһиннэриэҕин. Биһи институппут толору гуманитарнай чинчийии Хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын института диэн. Биһиэни оттон саамай сааһынан кырдьаҕас уонна бөдөҥ институт буолар. 35 сыллаахха тэриллибиппит. Онно бастакы дириэктэр Платон Алексеевич Ойунскай. Уонна дьэ 47 сыллаахтан. Тыл, культура, история института бу Советскай Союз наукаларын академиятыгар киирбитэ бастаан базаҕа. Дьэ уонна билигин 2008 сылтан бу ааппытынан үлэлиибит. Бу барыта сүүстэн тахха наука доктора уонна кандидата үлэлиир. Итинник улахан 10 подразделениелаах. Онтон сыалбыт-сорукпут буоллаан олох уларыйбат. Саха сирин норуоттарын культурнай, историческай нэһилиэстибэтин үөрэтии уонна сайыннарыы, сайыннарыы диэннээх. Вот. Оттон хаамай кэнники кэмнэргэ биһиги ситиһиилэрбит диэн саха тыллаах барыта билэрэ буолуо, тоҕо диэхэ саха культурата, историята үс туомнаах академическай Саха сирин историята диэн кинигэ таһаардыбыт. 15 томнаах улахан саха тылын улахан туоҕа словаря таҕыста, тылдьыта таҕыста. Уонна оттон туох хотугу омуктарга омуктар тылларын үөрэтэр Новосибирскайга серия баар. 24 сылтан 45 таҕыста. Ол иһигэр биһиги норуоттарбыт, холобура ити эбэҥкилэр, эбээннэр, юкагирдар, долганнар. Ити курдук биһиги үлэлии олоробут. Онтон дьэ бэйэбит археологиябытын ылар буоллахпытына, археологиябыт эмиэ институту кытта сибээстээх, оттон хаастыы курдук. Тоҕо диэтэххэ, төрдөн сыллаахха академик Алексей Павлович Окладников Ленскэй историческай археологическай экспедиция тэрийбитэ. Дьэ онно бу институт үлэһиттэрэ эмиэ кыттыбыттара. Сорохтор билбэттэрэ буолуо. Холобура ити фольклорист эрэ быһыытынан биллэр Боло уонна Саввин холобура кини эрэ экспедиция сылдьыбыттара. Саввин петроглифтары үөрэтэн турар. Э, хуруктаах ити хайаны, хайалары. Вот. Дьэ уонна билигин биһиги үс туох үлэлиибит направлениеҕа онон бастакыбыт буоллаҕына туох таас уонна былыргы үйэлэр диэн онтон иккис буоллаҕына орто үйэлэр уонна үһүспүт буоллаҕына бу туох диэн памятниктары харыстааһын диэн. Онно үксүн хос договор оҥоробут, ол аата буоллаҕына холобура улахан тутуулар бараллар дии. Газ трубата ааһар, федеральный суол, ити Бүлүү, Халыма, батта Чээндинскэй игин курдук улахан промышленнай объектар тутуллуохтарын иннигэр хайаатар да бу территорияҕа памятник баар дуо диэн ону биһиги экспертиза ыытабыт. Вот. Онтон дьэ мин манна тугу этиэм этэ. Билигин биһиги сүнньүнэн хэптэ орто үйэлэр археологияларын айыннардыбыт. 2009 сыллаахха мин үлэлии кэлбитим эбиэдиссэйинэн, ол иннигэр мин университекка үлэлээбитим, академиялар. Онно буоллаҕына оччотооҕу директор Николай Алексеевич Алексеев эппитэ: «Саха археологиятын таһаарыҥ, саха төрдүн түбэтин үөрэтиҥ» диэн. Дьэ ол кэнниттэн онон дьарыктана сылдьабыт биһиги. Оттон өтөхтөрү үөрэтэбит, көмүүлэри. Онно ити кулун атах диэн культура, эрдэтээҥҥи саха культуратын Анатолий Игнатьевич Гоголев арыйбыта уонна 14 16 үйэннэн быспыта. Ону буолла бу кэлин ити наука наһаа балысханнык айдар. Ол курдук ити археологияҕа эмиэ туох да радиоуглеродная, дендрохронологическая датировка диэн айдан билигин биһиги быһаардыбыт эптэ. Бу соҕурууттан кэлии көс омуктар биһиэхэ кэлбиттэр төрдүс бэһис үйэҕэ. Ол аата полтора тыһыынча сылыннара өттүгэр кэлбиттэр. Ол былаана сылгылаах уонна сүөһүлээх дьоннор аны туран. Ааһа, аны ити Токкоҕо, ити Өлүөхүмэҕэ улахан сэгилэҥнээх диэн улахан стоянка көстүбүтэ. Онно ити киэргэллэр бааллар дии өттүк химэҕэ. Икки сылгы төбөлөөх ити дьахтар киэргэлэ, оннук оберег көстөн турар көр түөрт төрдүс үйэ полтора сыллаах, полтора тыһыынча. Уонна уонна оҕус бэрбээкэйин уҥуоҕа көстөн турар. Ону оттон оччолорго ити аҕыйах киһи эпизодически диэн ааттыыбыт. Кэлэн барбыта буолуо. Саамай элбэх балысханнык киирии кэлбит, аха, туох, онус 11 үйэҕэ. Биһиги маны бары өттүнэн оттон үөрэтэбит антропологическай, онно Тюмень уонна Москва антропологтарын кытары Кстати, мин этиэхпин баарабын, биһигин институт антропологическай ту коллекцията бу Дальний Востокка улахан. Эттон тантахха единицалаах. Аны генетическай туохтары оҥоробут. Аха. Уонна оттон билигин туох наука хайдан спектральный анализтар. Ону миитей махтаныахпын баарабын. Биһиэхэ бу научный киин аҥа оборудование ылан биэрэр ити анализтары оҥорорбутугар. Онтон кырдьык археология бу олох ураты таһымҥа таҕыста дии. Уонна оттон ыччаты кытта үлэлэһиигэ. Дьэ хайдах үлэлэһэҕит манна? Ыччаты кытта биһиги наһаа күүскэ үлэлиибит. Холобура ити Хаҥаласка Лаяда иһинэн академик Соломонов онно биһиги үлэлиибит уонна Горнайга биһиги лааҕырдаахпыт. Ити туох бэрдигэстээх өккүс нүөмэрдээх оскуолата Сиинэ заповеднигар стационарнай лааҕырдаах. Дьэ биһиги онно таххаммыт ылаайы кинилэри кытары ити памятниктарга сылдьабыт. Онотон дьэ бу экспедицияҕа сырыыгытыгар сиэри-туому тутуһуу дьэ көрөөччүлэр битин интэриэһинэй буолуо. Бу манна. Ата ити бары наһаа сүөдэгиппитиҥ дии идэ туһунан. Биһиги идэлээх дьоммут. Инньэ гынан оттон Ол хас хаһыы аайы роскопка аайы иэри туому ыыппат буоллахпыт дии идэ диэн. Бу көрөөччү ыйытар үтүө күнүнэн дириҥ үрэҕи билигин туох диэн быһааралларый диэбит. Ата дириҥ дириҥ үрэх иһин биир туох оруола түспэт. Кини кынан баран оттон били балтараа мөлүйүөн диэн туга да чоропка уларыйбыта 300 тыһыынча диэн 300 тыһыынча диэн наһаа улахан ол да киһи мыыммат историята Оннук. Розалина Кентьевна иһитиннэрин иһин махтанабыт. Дьэ биһиэхэ бүгүн Василий Егорович Охлопков ыалдьыттыыр, кини социологическай наука доктора буолар. Дьэ бу общество олох-дьаһах оттон бу таһымын, өйүн-санаатын эһиги көрөр, үөрэтэр буоллаххыт дьэ. Туох үлүбүт ыытылларый бу манна дьэ? Мин наука үлэлээбитим иһин ыраатта. Дьиҥэр, бу уонча сыл гуманитарнай чинчийии институтун кытта онтон бу олунньуга олоччу бу ЯНЦ көстүм. Оттон бастакытынан диэн эттэххэ, мин науканы үөрэтэр учуонайбын, науковед диэн ааттыыллар. Ону холобура ситимнээччи буолуом. Бастаан ити Северо-Восточный Хотугулуу-Илин федеральный университет программатын оҥорсубуппут. Технопарк Якутия диэн эмиэ аһарга көмөлөспүппүт. Потом этиилэрим бу федеральный чинчийэр киин тэриллэригэр эмиэ тутуллубута. Оттон общество билигин норуот кэтэһэрэ диэн олох тупсуутун баҕарар. Биир учуонайбыт Михаил Прокопьевич Соломонов экономическай наука кандидата теория комфорта диэн оҥорор. Холобура, билигин куорат тыа сирэ араастардаах улахан. Ол иһин дьон холобура үчүгэй олоҕу көрдөөн куоракка көһөр, холобура тыаҕа тыһыынча учуутал тиийбэт. Ону билигин ити Анатолий Осколович сорудаҕынан Семенов правительство председатель солбуйааччыта орудахтаан цифровой школа диэн тэрийээччи холобура диэн. Тон наука ситимнэһэр күүскэ наар. Биһиэхэ элбэх тэрилтэ үөскүөхтээх. Билигин Михаил Петрович улахан программа дьаһайбыта Арктиканы хастаан федеральнай кииннэри түмэн улахан Арктиканы чинчийэр программаны оҥорбуппут. Ол онно республика Итайстин Сергеевич соторутааҕыта эмиэ көрдүүрүнэн ол арктическай кииннэри бараларын кини стратегическай указтарын кытта ситимнээн саха сирэ айдарыгар улахан үлэ ыытыллан эрэр. Оттон наука бу гуманитарнай чинчийии института Платон Алексеевич өйөөбүт бастаан директорбыт этэ. Кини холобур билин бэйэбит өйдөһөбүт дии биир тылынан көспүт аттынаа була холобур буряттар улуус-улуус туспа буолан тыллара хороҕун өйдөспөттөр литературныйдар монгольскай Онон холобур ити норуот культуратын оҥорорго бастыҥ институт буолар күн бүгүҥҥэ диэри грамматика бүтүн барыта кини. Тыа хаһаайыстыбатын института биллэр эмиэ. Оттон ити курдук бары хайысханы бары хайысха обществоны кытта үлэлэһэ дьабыт араас Элбэх онно. Блин, Арктика ыраах курдукпут дии. Биирдэ көрдөхпүтүнэ ыраах дойду курдукпут. Араас событиелартан. Ону дьиҥэр буола Арктика Арктика улахан били үтүрүйсүү тахханар омук дойдулары кытта. Ол хайысха эмиэ оттон элбэх үлэни ыыта турабыт. Оттон сүбэ биэрэр буоллахпыт дии. Ол курдук холобура биһи сүбэбитинэн ити атомнай станция аһыллан эрэр. Бастаан биир энтузиаст манна общественник тыл эппитэ, домохозяйство бар буолуохтаах диэн, ону биһи экспертиза кэлбитин биһи сүбэлээн биэрбит бу Росатом станция аһыахтаах диэн. Инньэ гынан Айсен Сергеевич соторутааҕыта эмиэ Курчатов институтун кытта соглашение баттаспыта. Блин, тикси индик эмиэ былааннара элбэх. Тон былаан элбэх уонна наука хаһан даҕаны тон туспа сылдьыбат биһи көрүдьүөстэриин үөрэппит дьоммут холобура биһи тэриллибиппит диэн бу холобура Арктиканы хоту өттүн технологияны аҕаларга диэн бу Михаил Петрович Колота холобура диэн сварка олох тымныыга былыр табыллыбыт кини учууталлара кини кытта үлэлиир дьоннор ол учуонайдар ону олоххо киллэрбиттэрэ чэ ол курдук. Олус интэриэһинэй дьэ хаскытый Биһи Манна үлэһит дьон. Это би манна Михаил Петрович этэ тыһыынча күүс биһи ол биир отделлаахпыт. Ол отдел оттон этэҥҥэ буоллахпытына урут институт экономики диэн баар этэ. Егор Григорьевич Егоров оттон университекка көспүттэрэ. Ол кэнниттэн академическай наука биһи оннук институту аҕаламмыт оттон эмиэ күүскэ үлэлиэхтээхпит. Бу чинчийэрбитигэр экономика өттүгэр өйүүр гына барыбытын. Уонна улахан билигин бизнес-партнер көрдүү дьон Бу Трофим Христофоровичка бырайыагын биэрбиппит Росатома. Росатом баҕар сөбүлэстэҕинэ, холобур, Арктика өттүгэр күүскэ үлэлиир кини буоллаа дии. Ити энергетиката, ити оборона, уонна да тон сир баайын хостоон миэстэтигэр переработкалыырга диэн. Онно үлэ ыытыллааччар. Тон бастаан Михаил Петрович түмнэ, түмэн кэбистэ барыбытын. Онтон ол Арктика институтун онно биһи антах эмиэ 5-6 институту буллубут. Экономика, социальнай эйгэҕэ үлэлиир институттар. Олору кытта доҕордоһоммут, партнер буоламмыт үлэлээн эрэбит. Игорь Никитич Колтовской бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Игорь Никитич, оттон кылгастык институт туһунан билиһиннэриэҕин. Атын бэйэм лаборатория оптика атмосферы хэбидисэ буолабын. Ол аата боростуойдук эттэххэ бу оптическай прибордарынан, инструменнарынан үөһэ халлааны үөрэтэбит. Үөһэ халлаан диэн именно где-то сүүсчэкэ километр үрдүк буолар. Ол аата почти около космическое пространство. Ол онно хайдах бу халлааммыт уларыйарын, температуратын, там составын игин үөрэтэбит, чинчийэбит. Боростуойдук эттэххэ, эмиэ климаты уонна глобальный потеплениетын барыта сибээстээх буолар. Онтон отделбыт плана аэрономия диэн ааттаах. Ол аэрономия диэн булаҕына бу күн уонна сир хайдах сибээстээҕин, хайдах бэйэтэ дьайарын. Онтон бу элбэх бүгүн климат туһунан кэпсээтилэр. Климат плана тэһин биир күн барыта күнтэн тутулуктаах буолла дии. Күн хайдах тыгырыттан барыта причината причината онно Ону холор көмүк былаана бу 11 сыл буола-буола маннык колебаниялаах, то есть летняя солнечная активность диэн бар, то есть көмүк былаана күүскэ тыгын сөп, мөлтөхтүк тыгын сөп. Ол биһи билигин былаана бу максимумугар тиийэн олоробут. Ол иһин былаана бу элбэх геомагнитный буря буолар. Элбэх ол түмүгэр буллаҕына дьүкээбил билигин көстөр, хайыыр уонна то эмиэ сирбит араҥабыт эмиэ барыта хылыйар буллаа дии атмосфера. Ол ол бу атын лабораторияларбыт биһиэттэр эмиэ ону игин барытын үөрэтэллэр. Үөрэтэбит сылы сыллаан бу хайдах барытын уларыйарын дигин тоҕо хайдах бу биһи сирбитигэр дьайарын үөрэтэр чинчийэр буллахпыт дии. Вот. Ол бу күн ити активнаһа магнитнай буря буолан кэлэр буолаа дии биһиэхэ. Наһаа элбээтэ дьиби кэнники кэмҥэ. Ол аха элбээн холобура бу этэбин максимумҥа буола турар билигин ол иһин ити элбээн турар. Онтон кыратык эмиэ уже түһүү эмиэ буолуоҕа, но иһин биир ол бу глобальное потеплениебытын туохпутун иһин бииртэн аны аһарбат иһин биир просто аны туох колебание курдук дьоннор холобура ити кырдьаҕас дьоннор игин магнитный буряны ин чувствуйдуохтарын сөп там төбө ыарыыта уопсай маннык те сылаа игин курдук буолуон сөп. Тагын хааны күүстээх дьайыы суох Оны игин кежечтен бу эдэр учуонайдар уонна специалисттер сэбиэттерин председателі буолаган дьэ манна үлэ хайдах ыытылларый? Бу бу наука киинэ тэриллиэҕиттэн быһа бу 75 сыл быһа иһин биир бу эдэр учуонайдар маннык мустаннар биир маннык туох булаа дии түмсүү булаа дии общественный түмсүү то есть урут уруккаттан бу конференциялар тэрийэн бу манна учуонай эдэр учуонайга маннык көмө игин буолар диэн курдук маннык бэйэтэ сэбиэт итинник тэриллэр үлэлиир бастакы этэ организатордарынан буолар холобура Владимир Петрович Ларионов игин кинилэр ити хамаандалара улаханнык күүскэ үлэлээбиттэрэ Онтон бу аа коллегалар даҕаны бары тэһин биир иһин биир сэбиэккэ түмсүүгэ бааллара буолуо, улаханнык үлэлээбит буолуохтаахтар. Кэнники тоҕуһун сылларга Михаил Михайлович Черосов ити элбэх эдэр учуонайы түмэн маннык биир сомоҕо оҥорон үлэ баан оҥорбута. Ити инникигэ хардыы ини шаг будущее ити хамсааһыннар инди курдук күүскэ бу университет кытта тэҥҥэ үлэлээн Онтон бу кэнники сылларга бу мин кэлбит кэнниттэн Иван Иванович Христофоров эти эмиэ улахан хамсааһын оҥорбута. Оннук курдук бу эдэр учуонайдарга фонд иин тэриллибитэ. Главаҕа тиийэн оччолорго үбүлээһин көрдөөн, үлэлэтэн бу фонд күн бүгүн диэн үчүгэй үлэлии-хамныы турар. Эдэр учуонайдарга биһиэхэ улахан көмө оҥорор диye курдук. Уонна хас биирдии институт бу Янсы бэйэтэ эмиэ биһиэхэ улахан болҕомто биэрэр, онно учуонайдарга ол улахан көмө буолар буоллаҕа дии. Усайынан эдэр киһи бу аспирант, студент, бэҕэһээҥҥи специалист, учуонай буоларыгар кини бастатан туран улахан туох учуонай учууталлаах буолуохтаах. Эп учуутал били илэн саҕалаан үөрэтэн такайан оҥорор буоллаҕа дии. Нууччалыы эттэххэ наставничество. Наставничество. Онтон иккиһинэн мин санаабар буллаҕына эдэр учуонай усанын киһи учуонай буларыгар туох наада эрэл диэби курдук. То есть бу направление наука направлениетин талаан олохум тухары маннык үлэһит буолар учуонай буолар диэн оннук көмө баар буолуохтаах. Нууччалыы эттэххэ поддержка диэби курдук. Өйөбүл аха биһиэхэ баар. Бу кэнники хас даҕаны алта эдэр учуонайдарга лабораториялар арылыннылар. Инраас хайысханан онон бу эдэр учуонайдар кэнники элбээтибит, элбээтилэр. Билигин составынан 205 тахса эдэр учуонай бар. Онно специалистар, инженердэр, аспираннар эмиэ киирэллэр. Чордонча кандидат эдэр, биир доктор эдэр уонна алта уонча бу туохтар аспираннар диэн курдук. Онон мин баҕа санаам диэн мин маннык бу эдэр учуонайдар лабораториялара элбээн иһэрэ үчүгэй буолуо этэ. Уонна туох баар өттүттэн поддержка баар. Онон үлэлиибит, хамныыбыт диэххэ наада. Махтанабын. Дьэ, көрөөччүлэрбит ыйытыыларгар хоруйдуоҕун бириэмэбит олох кылгас хаалла. Дорооболорун кэлиҥҥи кэмҥэ олус ириэрэн баран иһэр климат уларыйбатыгар уларыйбытыгар туох дьаһаллар ылыллыахтарай диэн. Махталтан билигин климат уларыйыытыттан долгуйар киһи элбээн иһэр. Мин өссө элбиэхтэрин баҕарабын. Тоҕо диэххинэ олохтоох нэһилиэнньэ бу кэлэн иһэр инник уларыйыылар үтүө куһаҕан өттүлэрин бүтүннүүтүн күннэтэ көрө сылдьар дьоннор туруорсустахтарына манна хамсааһын тахсыан сөп. Ити мин муус ирэн нэһилиэнньэлээх пууннар, бааһыналар, ойуур баһаардара сиэбит сирдэрэ, ону кытта чэ мууһа чугас сытар сирдэр бары дьөлө түһэн буллар, иллэр буоллулар. Инник сирдэр Хайдахтаан иһэн көннөрбөккүн. Мууспут халыҥа биһиэнэ бу киин оройуоннарга төрдүөн оһорох сиринэн алтыан метрэ тиийэр. Ол алтыан метрэлээх муус ириэр дылы эн тугу көннөрүөххүнүй, оҥоруоххунуй, хаһан буор, төһөлөөх буорунан аҕалан көмүөххүнүй, ол буоргун хантан ылаҕын? Инньэ гынан ити муус ирбит сириттэн көһөн биэриэххэ наада. Ол көһөллөрүн суотун буллан ол экологическай катастрофа зоната диэн. быһаарыллыбытынан судаарыстыба ол көһүүгэ көмөлөһүөхтээх манна олохтоохторго. Ол оннугар ити аттуур алаастара, бааһыналара, тойдоро баахтыбай миэтэтинэн курдук айын кэлэн үлэлээн отторун сүөһүлэрин ол муоһа оһох иргэ олороннор аҕалан иитиэхтээхтэр. Быйыл бу хаҥа кинигэ таҕыста, ити климат дьайыыта муус олбохтоох ирбэт тоҥ сиригэр олорор дьоҥҥо хайдах дьайарый диэн бу институт мерзлотоведения типографиятыгар бэчээттэннэ биһи билигин тархата сатыы сылдьабыт. Ону наадалаах дьоннор институт мерзлотоведения эбэтэр институт биологии хайааҥҥыт ылыаххытын сөп. Биһи билигин босхо ааптар коллектив ааптара биир сүрүн ааптар Мерзлотка институтун холбуйар директора Федоров Александр Николаевич географическай наука доктора ол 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 киһи биһи тархата сатыыбыт босхо инньэ ылын Балысхан ириэрии куорат элбэх этээстээх дьиэлэргэр дьэ кутталлааҕын истибитим. Биир учуона аҕыйах сылынан дьиэлэр бары аварийнай буолаллар диэбиттээх. Манна туох диэн этиэххитий диэн. Ол отой кылгастык. Мин ити инженернэй мерзлотоведениенан дьарыгырбаппын даҕаны мерзлоткалары кытта. Билигин кэтээн көрүү кинилэргэ бүтүн систиэмэтэ олохтонон эрэр, олохтонуон наада, ону үбүлээннэр билигин хайдах хамсааһын барарын элбэх материал хомуйан рекомендация биэриэхтэрин наада. Саха сиринээҕи научнай киин 75 сылынан эҕэрдэ саха науката сайда турдун кэскиллээх ыччат науканан ситимнээхтик дьарыктаннын диэн бу көрөөччүлэрбит баҕа санааларын этэллэр. Онтон үөрэх сонуннарын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Үөрэнээччилэр күһүҥҥү сынньалаҥнарын туһалаахтык уонна ситиһиилээхтик атаардылар. Ол курдук Ма Жирков аатынан Бүлүүтээҕи культура дыбарыаһын балетмейстерэ, хореографа Юлия Петровна Федорова иһитиннэринэн Велденс диэн оҕо үҥкүү ансамблын салайааччыта Кытайга Янци куоракка 11 норуоттар икки ардыларынааҕы фестивальга үрдүк ситиһиилээхтик кыттан, иккис үрдэл үрдүк аатын ылбыттара. Бу Уһук Илин регионтан 500-тэн тахса оҕо кыттыбыт. Манна Саха сириттэн эмиэ элбэх оҕо үҥкүү ансамбла кыттан ситиһиилээх кэллилэр. Онон оҕолорбутугар, кинилэр салайааччыларыгар улахан эҕэрдэ. Ил Дархан Айсен Николаев көҕүлээһининэн уонна дьаһалынан Саха сиригэр ааспыт сылга ахсынньы ахсыс күнүгэр фашизмы утары республикатааҕы бастакы форум буолбута. Онтон быйыл норуот сомоҕолоһуутун бырааһынньыгын иитинэн сэтинньи алтыс күнүгэр фашизмы утары республикатааҕы иккис форум ыытыллыаҕа. Тэрээһин Саха сирин олохтоохторун фашизм туһунан өйү-санааны кытта охсуһуу идеятин тула түмүөҕэ. Форумҥа федеральнай уонна республика экспертэрэ, былаас органын бэрэстэбиитэллэрэ, ону тэҥэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, Россия дьоруойдара кыттыахтара. Онон оннуттан түмэллэргэ манна аналлаах араас быыстапкалар буола тураллар. Дьэ бүгүн биэриибитигэр бу кэлиҥҥит бэйэҕит уопуккутун, ситиһиилэргитин кэлэн билиһиннэрдиги, көрөөччүлэрбит олус элбэх билиини, бэйэлэргэр олох саҥаны арыйбыт буолуохтаахтар. Онуттан бириэмэбит өссө кыра хаалла диэтилэр. Дьэ бу инникигэ сайдыы, бу биһиги ыччаттарбытын, оҕолорбутун наукаҕа сайыннарыыга өссө туохха болҕомто ууруохпутун сөбүй бу манна? Бу соторутааҕыта биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич наука сэбиэтин ыыппыта. Ити сэбиэт наука, технология боппуруостарын тэҥэ бу наукаҕа оҕолору ситимнээһин, оҕолор наукаҕа кэлэллэрин туһугар боппуруоһу эмиэ сөпкө көтөхтө. Ол боппуруоһу бу оскуолаттан хаҕалаан университекка үөрэнэр студеннары кытта үлэни күүһүрдүөххэ ити хайысхаҕа туох түмүктэр баалларын миэхэ конкретно этиэххитин наада диэбитэ эмиэ сөп буолар. Ити вопрос уопсайынан комплекснай буоллаҕа дии. Бу биһиги ученайдар наукаҕа үллиир институт үлэһиттэрэ итиннэ эмиэ бу этиллибитин курдук олус актыыбына кыттыһабыт. Уонна биллэн турар бу талааннаах оҕону бу наукаҕа барыан аналлаах оҕону үөрэҕэр үчүгэй оҕону талыыттан биһиги онтон хаҕалыахтаахпыт уонна кинилэргэ бу өйдөбүлү биэриэхтээхпит бу науканан дьарыктаныы диэн ыарахан профессия олус дьаныардаахтык түннэри-күннэри бу науканан чинчийиинэн. дьарыктаныаххын наада. Итиннэ олус элбэх күүс-көмө сылба барар. Ону барытын өйдөөн тураннар оҕолор барыахтарын наада наукаҕа. Оннуттан дьэ сэтинньи ахсыс күнүттэн наука декадата. Да, бу биһиги юбилейнай сылбыт буоларын быһыытынан бу хэттистэн хаҕалаан декада диэн ааттаатыбыт. Бу 15 сыллааҕы юбилейбитин көрсө элбэх мероприятиялар, көрсүһүүлэр, симпозиумнар, конференциялар буолаллар. Махтанабын. Дьэ бу наука саҥа соруктара олоххо киирэн ситиһии үксүү турдун, саҥа арыйыылар, арыйыылар, ситиһиилэр баар буоллуннар. Эһиэхэ махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн дьэ биһиги быһа эфиргэ наука, Саха сиригэр наука сайдыытын туһунан кэпсэттибит, ипсэттибит. Бүгүн бүгүҥҥү биэриини хойутаан холбообут буоллаххына, киэһэ 11 чааска хатылааһын тахыаҕа уонна социальнай ситимҥэ эмиэ тарҕаныаҕа. Бүгүн биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.